الخير عليكم، راكم بخير؟ Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien et j'espère que vous êtes en bonne santé. Aujourd'hui, je viens avec une recette. اليوم نجيكم بواحد الوصفة بزاف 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 طلبوها لي بزاف. Il y en a beaucoup qui me l'ont demandé. Ce sont les manchons au fromage. Les manchons au fromage qu'on trouve, on est très nostalgique, les Algériens qui sont à l'étranger, en dehors du pays, on est vraiment nostalgique de la gastronomie algérienne, dont les manchons au fromage. En tous les cas, ما نطولش عليكم ونبدا نعطيكم الوصفة. عندنا كاس حليب, on a un verre de lait, peu importe, hein, froid, tiède, il n'y a pas d'importance. S'il était au frigo, un verre de lait froid, il n'y a pas de problème, parce qu'on va de toute façon tout faire cuire. Donc, une cuillère à soupe de farine, مغرفة كبيرة تاع الفرينة. أنا درت une petite cuillère, une toute petite cuillère à café, vraiment la moitié. Moi j'ai mis la moitié parce qu'on va mettre du fromage, c'est assez salé, تاع الملح. Donc une petite cuillère à café de sel, مغرفة صغيرة تاع الملح، نص مغرفة صغيرة تاع الملح. أنا ندير النص، ومن بعد نتوما شوفوا تحبوا مالح ماشي مالح، أنا ما ناكلش بزاف مالح على بها. عندنا مغرفة كبيرة نتاع المايزينا. On a une grande cuillère de maïzena. Voilà. On a du fromage portion, fromage Kiri, ولا عندكم في الجزائر berbère, ولا اللي عندكم, vous avez du très très bon fromage en Algérie, ceux qui sont en Algérie, ailleurs vous allez trouver portion bien sûr. حنا c'est beau vache qui rit portion et de l'emmental, de l'emmental. Après ça, moi j'aime bien le l'emmental, c'est vraiment le goût. Moi je recherche le goût que j'avais avant en Algérie. Je suis nostalgique. Donc, j'ai recherché le goût et j'ai trouvé le goût, exactement le goût que j'ai. Je vais rajouter aussi un petit peu de poivre, j'aime bien. Et ceux qui veulent rajouter, moi je le fais pas, mais ceux qui veulent rajouter la noix de muscade, يقدروا يديروا la noix de muscade. أنا ما نديرش la noix de muscade parce qu'il n'y avait pas de noix de muscade dans les manchons en Algérie. Et il n'y en a toujours pas. Donc, je vais ramener juste le poivre. Voilà le poivre. بسم الله. On va commencer على بركة الله. Et évidemment, n'oubliez pas la pâte feuilletée, hein, la pâte feuilletée. Alors, ou vous la faites maison, mais franchement, si vous n'avez pas le temps, achetez-la. ما غاديش نطول عليكم على هذيك la pâte feuilletée. اللي حبوا يديرها يديرها، اللي حبوا ديرها ديرها، اللي حبت تشريها تشريها، ما كاش مشكل. الصح هي هادو les ingrédients اللي يجي بنان. Donc ما نطولش عليكم، نبداو على بركة الله. بسم الله. واش ندير الداخل؟ نبدا donc ندير هنا راهي بارده la plaque. D'abord نخلط كلش بارد في بارد ومن بعد نروح نطيبها. علاش؟ باش la maïzena والفرينه ما تجيناش, comment dirais-je, il n'y a pas de grumeaux, voilà. Donc je mets le verre de farine, le verre de farine, oh là là, ça commence les bêtises. Le verre de lait, la cuillère, grande cuillère de farine, la grande cuillère مغرفة كبيرة تاع مايزينا هكذاك. Voilà, ندير شويه وندير هكذا شويه تاع الملح، ما نديرش بزاف هكذاك، انا ما نديرش بزاف. Bon, هذه نص مغرفه، وندير شويه فلفل كحل. انا نحب تجي بنينه, très bon, mais bon, c'est le goût exact. Je mélange هكا, je vais mélanger devant vous pour qu'il n'y ait pas de grumeaux. بارد في بارد, d'accord, باش ما تجيناش هذوك les grumeaux. بزاف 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 طلبوها لي, beaucoup me l'ont demandé. قلت لهم خلاص دوك نديرها لكم ان شاء الله. Il y a tellement de recettes que je voudrais vous montrer. Je crois que العام ما يكفيش. ان شاء الله، ان شاء الله ربي يقدرني وان شاء الله ربي يعطيني الوقت باش نوري لكم la recette ان شاء الله يا ربي. Donc j'espère pouvoir vous donner le maximum de mes recettes. Voilà, maintenant je fais quoi? Maintenant je fais quoi? Je vais allumer. Et bien entre temps j'ai changé de casserole parce que comme c'est une nouvelle plaque à induction, ma casserole elle est pas, ma casserole elle n'était pas pour induction, donc ça sonnait, ça sonnait. Donc بدلت ودرت هذه à induction. Donc راكم تشوفوا راني نخلط، j'espère راكم تشوفوا نخلط ودوك تشوفوا كيفاش رايحه تولي. voulez faire plus, je sais pas, peut-être ça va nous donner une dizaine. Si vous voulez faire gros, si vous voulez faire moyen, si vous voulez faire petit. Moi, je l'ai fait petit, j'aime bien petit. باش ما يقهموش, comme ça on n'est pas rassasié tout de suite si on veut manger une salade avec ou si on veut manger une soupe avec. Donc n'hésitez pas. Regardez, ça commence, ça y est, ça commence à prendre. Voilà. Dès que vous voyez que ça commence à prendre, vous l'enlevez bien sûr du feu, hein. Voilà. Pas que ça soit trop. Voilà. Très bien. Je l'enlève. Je l'enlève. Donc je l'enlève, je la mets là. Qu'est-ce que je rajoute? Regardez, ça donne ça. Ça donne ça. D'accord? Comme une béchamel, ça donne ça. Je rajoute fromage portion. Hop, et voilà. Et je mélange. Alors, j'espère que vous voyez. Parce qu'il y en a qui m'ont dit que la dernière fois, ما شافوش مليح. On voit pas très bien. Donc واش ندير؟ نخلط هذاك الجبن، هذاك الفرماج، نخلطو مع هذه la crème اللي درناها، نخلطها مليح مليح باش الفرماج يذوب. Je mélange très très bien que le fromage fonde, hein. Voilà. Regardez la consistance de notre crème. Bien sûr, ça n'a pas encore tout fondu, mais alors, et ça, elle est bien la consistance. مليحة هذا، راهي مليحة. علاش؟ باش ما كان تجي سايلة غادي تسيل لكم sur les côtés، فهمتوا؟ ما خصهاش تسيل، ما خصهاش تكون يابسة بزاف، ما خصهاش تسيل. هذه la consistance هايلة. غير تشوفوها بلي بدات هكذاك نحيوها خلاص. Essayez là, vous allez voir. Ceux qui sont à l'étranger, les Algériens, vous allez retrouver le goût. يا حسراه. Le goût تاع les boulangeries algériennes. Ceux qui ne sont pas algériens, essayez là aussi, vous allez voir. C'est juste excellent, c'est juste excellent. Vous mangez ça avec une soupe, avec une salade. Moi, souvent, je la fais avec une soupe. Ça passe très bien. Ça change du bourek في رمضان, ça change. Mais je vais vous faire plein de recettes salées هكذاك. Tout a fondu, voilà, très bien. Qu'est-ce que je fais maintenant? Je vais la mettre dans ma poche à douille. Je vais la mettre dans ma poche à douille. Ça sera facile pour la mettre dans ma pâte feuilletée. نحطها هنايا، تجيكم سهلة، الخدمة نقيقية، كلش ساهل. Vraiment, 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 il n'y aura pas de avec la cuillère ou ça sera propre, ça sera bien, vous allez voir. Voilà, je vais la mettre maintenant. هكذاك قدامكم. Sans la douille, ومن بعد نقطعها من تحت برك ب les ciseaux، وما تقطعوهاش عاليه باش ما تجيكمش خشينه. Après, ça dépend، لو كان تحبوا ديروها كبيره تقدروا تخشنوها من تحت، بصح كي نديروها صغار ما نخلي والو. La crème، واش نقول لكم، علابالكم عنده طبيعه. J'ai une manie, je goûte pas, c'est pas bon. قالوا لك les grands chefs, il faut qu'ils goûtent, mais moi je goûte pas, je sais pas pourquoi j'ai cette manie. Je vais vous donner au gramme d'ailleurs pour le lait parce que ça dépend de votre verre. Mais si vous faites un verre, peu importe, un verre c'est un verre, hein. C'est les mêmes, vous prenez un verre, n'importe quel verre وخلاص, hein. Bon, نقول لكم غادي ندوق هيا. Je vais goûter. جهيتها. Regardez. Je vais goûter. دوق ندوق. هاي اللي كي بقات هكذا. Elle est bonne. Elle est bonne. Elle n'est pas trop salée parce que le fromage il est assez salé. شوفوا راني درتها في la poche à douille ديالي هايليك ونخليها de côté ونروح نجيب ma comment dirais-je, ma pâte feuilletée. هايليك ma pâte feuilletée هاي صغيرة، bien sûr تقدروا ديروها كبيرة. نعطيكم برك واش ندير. نقسمها، انا ندير هكذا، نقسمها en 3. انا نديرهم صغار، انا نحبهم صغار. علاش؟ Parce que يجيوني هذه نحيها parce que voilà يجيوني بالشوربه ولا هكذا، يجيوني بنان، vraiment بنان. وهذه نقدر نخليها، c'est pas un problème. Donc واش ندير؟ هاني خديت la pâte هذه تاعي، ان شاء الله راكم تشوفوا. ندير لكم هكذا وندير la crème ديالي هكذاك. شوفوا شحال تجي نقيقيه ب la poche à douille، شوفوا شحال تجي نقيقيه. من بعد نلوي هكذاك، نزيرها شويه هكذا هكذا، ونروح نقسمها هنايا. Donc je vais mettre un petit peu de farine ici pour que ça colle pas après. Voilà. نقسمها هكذا، ومنا في les extrémités نحب نلصقها. Bon, les gants, c'est pas، نتوما بيديكم تجيكم ساهل، encore plus facile. Voilà, هكذاك، وندورها هكذاك باش sûr ما تخرج لكمش la pâte. OK, هكذاك هكذاك، ونحطها هكذا. حطوها فوق directement نتوما فوق la plaque. انا من بعد نديرها فوق la plaque ونوريها لكم كي ندخلوها للكوشه. Voilà. Alors, en parlant de كوشه، ما ننسى الكوشه مسكينه تبكي. الكوشه 180 degrés. Le temps de cuisson, ça dépend. Ça dépend. Moi, je mets une demi-heure, mais ça dépend نتوما كيفاه. D'accord. Donc voilà, دوروها هكذاك، زيروها شويه ومن بعد كملوا عليها هكذا. Très bien. منا واش ديروا؟ ديروا هكذا، زيروا عليها منا bien باش ما تنحلش، هكذاك هكذاك، وخلوها هكذا. Voilà, la même chose. هاني وليت درت لكم un plateau déjà. Bon, il me restait des chutes وكملتهم هادو les dernières, elles sont petites. Mais voilà. La crème qu'on a faite, donc on badigeonne avec le jaune d'œuf. Donc نديرو صفار البيض من الفوق. Très bien. Donc là, qu'est-ce que je vais faire? Je vais les mettre au four à 180 degrés et je vais vous montrer tout ça. Dans le four et à la cuisson, on ressortira, إن شاء الله. هامليك هام يطيبوا. Hop, voilà, هامليك راهم يطيبوا. كي يطيبوا نخرجوهم نوريه لكم ونولي لكم ان شاء الله. OK, à tout de suite. هم ليكم خرجوا من الكوشه، راهم سخان يغلو، شوفوا شحال شبان. Donc voilà, راهم سخان سخان سخان، ودروك نخليهم شويه يبردوا باش نقدر نرفدهم وندير لهم la crème. Donc راهم بردوا، راهم بردوا. دوكا واش نديرو لهم؟ نديرو لهم la crème sur les côtés، هذيك la crème اللي بقات لنا، on les met sur le côté. Donc ça s'est refroidi, donc on peut utiliser, on va mettre la crème sur le côté. Donc ça donne ça, regardez, ça donne ça. Qu'est-ce que je fais? Je prends mon fromage râpé, mon emmental, et je fais ça. هكذاك, c'est facile. هكذاك. Voilà, mon manchon au fromage, je le mets là. Voilà. Prenez un bol avec le fromage, ça vous facilite le travail. Voilà, ça facilite, شوفوا. ما ديروا يديكم ما والو، ça facilite، تجيكم سهله ماهله بنينه، بصحتكم. ديروه avec une salade, avec قلت لكم une soupe. C'est vraiment très bon, c'est vraiment très bon. Moi, je l'aime bien avec la soupe. Moi, j'aime bien. J'aime bien manger ça avec la soupe. La première fois que j'ai fait à mon mari, il m'a dit: «Tu les as achetés?» قلت له: «Où est-ce que j'achète ça? Il n'y en a pas ici.» ما كاش، ما يعرفولوش. Alors, mais non, maintenant on fait tout nous-mêmes parce que ما كاش. ها شوفوا شوفوا la crème اللي درناها جات قد قد. Ça vous fait quand même une belle quantité, hein. هاي ليك la dernière. هم ليك les manchons تاوعنا. On les a préparés ensemble. درنا la crème, درنا les manchons, شفتوا كلش كيفاش درناهم. ديروهم، رجعوا لي الخبر، mettez des photos, mettez des commentaires. Faites-les, vous allez voir comme c'est un délice, je vous assure, c'est un délice. C'est tellement bon que vous allez en faire tous les jours. Il faut pas en abuser quand même, hein, parce que c'est du fromage. Donc بصح عليكم ان شاء الله شهيتكم في الجنه ان شاء الله يا ربي. J'espère que vous allez les tester. Merci, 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 merci pour tous vos messages encore une fois. Merci de me suivre partout dans le monde. J'arrête pas de répéter parce que c'est tellement gentil de votre part et ça me motive que quand je cuisine, parce que vous savez, quand on prend des photos, des vidéos, etc., ça prend beaucoup de temps. Mais ça me motive et ça me fait vraiment plaisir de le faire quand je sais qu'il y a du monde qui suit et que au moins ça vous sert à quelque chose, mes recettes. Je vous embrasse très fort. إن شاء الله خليتكم إن شاء الله بالصحة والهنا وإن شاء الله à très bientôt. نشوفكم بالصحة إن شاء الله et à très bientôt. Bye bye.